ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገደስቲ ዛዕባታት ብሚድያ ዓብ ሸፈነ ዝወሃቦም ዘሎ ጥልቀት ሓበሬታ ዘለዎ ኢንተረስቲንግ ዝኾነ ስቶሪ ሒዝናልኩም መፂና ኣለና መቸም ኣብ ዩክሬን ራሽያን ዘይግበር ነገር የለን ኣብዚ እዋን እዚ መዓልታዊ ሓደ ፍሉይ ነገር እዩ ዘሎ ናይ ሪፖርት ትገብር ትሕቶ እምበር ብዙሕ ፍጻሜታት ዝፍጸመሉ ዘሎ ብጣዕሚ ሓደገኛ ኩናት እዩ ምግላፅ ዘድልዮ ይመስለንን በቲ ዓይነት ኣፅዋራኡ ዝፈስስ ዘሎ በቲ ብዝሒ ኣፅዋራኡ ዝፈስስ ዘሎ በቲ ብዝሒ ገንዘብን ዕንወትን ዝወርድ ዘሎ ቡ ክትልክዖ ትኽእል ወላ ነቲ ካልእ እንተደይፈለጥናዮ ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ ሓንቲ ኣዛራቤት ኣርእስቲ ኮይና ኣላ ንሳ ድማ ሓንቲ ካብተን ብሉፃት ነፈርቲ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ትበሃል F-16 ኣብ ቀረባ እዋን ንዩክሬን ዝተዋሃበት ኣብ ሰማይ ናይ ዩክሬን ንመጀመርያ ንውግእ በረራ ዝገበረትሉ እቲ ዝበለፀ ፓይሎት ናይታ ነፋሪት ብምንታይ ከም ዝጠፍአ ኣይተገልፀን ኣሎ እታ ነፋሪት ሃሪማ እያ ትበሃል ወዲቓ ክራሽ ገይራ እያ ዝበሃል ስለዚ መን ሃሪምዋ እንታይ ኮይና ክሳብ ሕጂ ኣይተገልፀን ኣሎ ብዝተፈላለየ መንገዲ ድማ ዝተፈላለየ ቲዮሪስ ይወሃብ ኣሎ ሕጂ ካብኡ ድዮም ዝፍትኑ ዘሎ ወይስ ብትክክል ድያ እታ ነፋሪት ፀገም ኣጋጢምዋ ወይ ውስ ናቶም ፀገም ድዩ ናይ መን ፀገም እዩ ራሽያ ድያ ሃሪማታ ብጣዕሚ ሓደገኛ ዝኾነ ነውፅ ናይ ሓበሬታ ይካየድ ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ኣሜሪካ ናቶም ከምዘይ ተሃርመት ብራሻ ከፍልጡ እዮም ዝፍትኑ ዘለው ኣብ ቀዳማይ መዓልቲ ውግእ እንታይ የጋጢምዋ ብዙሕ ኣዛረበ ኮይኑ ኣሎ ኢንቨስቲጌሽን እውን ተጀሚሩ ለይ ዝበሃል ዘሎ ግን እቲ ኢንቨስቲጌሽን ናበይ ክበፅሕ ይኽእል ክሪና እስከ መጀመርያ ራሽያ እውን ናቶም ሓበሬታ ኣውፅኦም ኣለዉ ስለዚ ብኩሉ ኣገናዚብና ክንሪኦ ኢና ካብ ወፃኢ ድማ ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ዩክሬን ናብ ኣሜሪካ ከይዱ ሓድሽ ስምምዕ ክረክብ ይፍትን ኣሎ ናይ ኤውሮጳዊ ሕብረት ኮሚሽን ድማ ብዛዕባ እዚ ዘሎ ኩነታት መርገፂ ናይ ኤውሮጳ እንታይ ምዃኑ መግለፂ ኣውፅያ ኣላ ብኩሉ መንገዲ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና እስከ በዚያ ንጀምር what's going on. A special commission to investigate its first confirmed loss of an F-16 fighter jet, which came from the West. The plane went down during a massive Russian aerial attack Monday. Ukrainian source says pilot error is not believed to be behind the crash. But as CNN Fred Plekan reports, the loss of that particular pilot is a major blow for Kyiv. Ukraine called it the largest Russian aerial barrage to date. Moscow's troops launching hundreds of drones and missiles on Monday. Ukraine using US-made F-16 jets to help repel the attack. Now Kyiv acknowledging one of the F-16s crashed, killing one of Ukraine's top fighter aces. F-16 ማለት ካብተን ዋላኳ ርግ ዝበላ እንትኾና ካብተን ሌተስት ጀነሬሽን ናይቲ F-16 ስለ ዝኾነት ሌተስት ቴክኖሎጂ እቲ ዝረቐቐ ቴክኖሎጂ ዘለዋ እያ ተባሂላ ዝነገረላ ነይሩ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ድማ ዓብ ለውጢ ክገብር ከም ዝኽእል ነቲ ሚዛን ነቲ ኤየር ሱፕሪዮሪቲ ወይ እውን ፀብለልታ ናይ ኣየር ዘለዋ ራሻ ንዕዑ ንምጉዳልን ንዩክሬን ድማ ፀብለልታ ናይ ኣየር ንምሃብን ተባሂሉ ዓብዪ ጎስጓስ ዝተገበረሉ ብዙሕ ትፅቢት ዝተገበረሉ ነፋሪት ኩናት እዩ ነይሩ እንተኾነ ብዙሓት ኪላታት ናይ ወታደራዊ ኪላታት ናይ ኤውሮጳ ደገፍቲ ዩክሬን ይኹኑ ከምኡውን ነቲ ኩነታት ብናፃ ብዓይኒ ኢንዲፐንደንት ጆርናሊስት ወይ ከዓ ናፃ ዝኾኑ ሚድያታት ክርእይዎ ከለዉ እዘን ነፈርቲ እዚአን መፅአን ዝኾነ ይኹን ለውጢ ክገብራ ከም ዘይክእላ ነጊሮም ነይሮም እቲ ጀስት ናይ ግዜ ሕቶ እዩ መዓስ ክረማ ከም ዝኽእላ መዓስ ክወድቕ ከም ዝኽእላ እምበር ክገብሮ ዝኽእላ ነገር የለን ምክንያቱ በይነን ክገብሮ ዝኽእላ ነገር ክህሉ ስለ ዘይክእል ዝብል ዘረባ ድማ ነይሩ እዚ ኣይናዩ ክኸውን ራሻ ግን ስግኣት ከም ዝነበራ ንኸይኣትዋ ኩሉ ዝከኣላ እያ ትገብር ነይራ ዋላ እውን ክህረማ ዝኽእላ እንተኾና ከምፅኦ ዝኽእላ ፀገም ርዱእ ስለ ዝነበረ ራሻ ከምዚ ፀገም የብሉን ኢላ ይረኣየቶ ነይራ ከይኣትዋ ኩሉ ዓይነት ፀቕጢ ክትገብር እያ ትፍትን ነይራ እንትኾና እትየን ኣለዋ ኣብቲ መጀመርያ ዝገብረኦ ኩናት ድማ እቲ ዝበለፀ ፓይሎት ናይ ዩክሬን ዝነበረ ምሳ ከምዚ ሞተ እቲ ፓይሎት ከምዚ ሞተ ተነጊሩ ኣሎ እታ ነፈሪት ግን መን ከም ዝሃርማ ክሓብዎ ፍቲኖም ኣለው እጂ ዝተፈላለየ ሓበሬታ ክርኢና ብኩሉ መንገድ እንታይ የጋጢምዋ እዛ ነፋሪት ኣሜሪካ እንታይ ይብልሎ ካልኦት ዓይነት ሚድያታት እንታይ ይብልሎ ራሻ ኸ እንታይ ትብል ኣላ ቢካዝ ከምዚ ጌርካ ነቲ ሓቂ ከመይ ጌርካ ከሸፋፍንዎ ከም ዝኽእሉ ክርኢና Our next story is about the mystery of the F-16 crash in Ukraine. A month after receiving the most advanced fourth-generation F-16 fighter jet, Ukraine has lost the warplane, along with the pilot flying this coveted jet. So what really happened? Just 2 days before the incident, Ukrainian pilots flew the American-made warplanes in combat for the first time. The fighter jet went down on Monday when Russia launched a major missile and drone barrage at Ukraine. But you see, jets... So እዚ ማለት እቶም ፓይሎታት ንዓ ዝገብሩ ዝነበሩ ልዑል ስልጠና ዝተዋሃቦም በኣሜሪካ እዮም ስለዚ ሃንደበት ክወድቁ ዝኽእሉ ፓይሎታት ኣይኮኑን መጀመርያ ፓይሎታት ናይ ሰቆይ ዝበሃላ ናይ ዩክሬን ኣካል ናይ ራሽያ ስለ ዝነበረት ነፈርቲ ኩናት ናታ
ናይ ራሽያ ነይሮም ምስ ራሽያ ጥሙቅ ዝምድና ነይሮም ስለዚ እተን ዝነበሮም ነፈርቲ ኩለን ሚግ ገለ መለታት ነይረን ሕጂ ናተንስ ፓይሎታት እዮም ነይሮም ነዚ ናይ ኣሜሪካ ጥራዮም ትሬኒንግ ዝወስዱ ነይሮም በቲ ኮይኑ በቲ ግን ቅልጡፍ ዝኾነ ትሬኒንግ ከም ዝወሰዱ ናይ ተብተብ ከም ዝነበረ ዝገልፅ ሓበሬታ ኣሎ እንታይ እዩ ግን ነዚአን አብሪሮም ናብ ኩናት ክኣቱ ከለዉ ሃንደበት ከረሙ ዝኽእሉ ወይ ክህጥቁ ዝኽእሉ ይኮኑ እንትልኽእሉ ድማ እቲ ዘብራ ዝነበረ ተታሪሙ ዘሎ እቲ ዝበለፀ ካብቶም ኩሎም ፓይሎታት ናይ ዩክሬን እዩ ስለዚ እቲ ሞራል ኣብ ልዕሊ እቲ ኤር ዲፈንስ ክህሉ ከጋጥም ዝኽእል ድማ ላዕሊ እዩ ቅድሚ ሕጂ እውን ከምኣ ካልኣይ ዝበለፀ ፓይሎት ናቶም ዝነበረ ነታ ነፋሪት ኣብ ስልጠና ከሎ ወዲቑ ከም ዝተቐተለ እዩ ዝንገር ስለዚ ብዙሕ ክሳራታት ዩክሬን ዘጋጥማ ዘሎ ንክንደዮም ክሽፍኑ ዝፍትኑ ዘለዉ ፅንሂ ኢሎም ከማን ሓደ ፖለቲከኛ ናይ ዩክሬን ተዛሪቡሉ ብዛዕባ እዚ ጉዳይ እዚ ክንሪኦ ኢና እቲ ዓውደ ኩናት ግን ኣብዛ ሓደ ነፈርቲ ኩናት ገለገለ ዘይኮኑ ብዓብዩ እቲ ዓውደ ኩናት ናብ ካልእ መኣዝን ንኸይከይድ እዩ ዝፍራሕ ዘሎ ምክንያቱ እዚ ውድቀት ናይ ዩክሬን ዘጋጥም ዘሎ ወይ እውን ውድቀት ናይ ኣሜሪካ እውን ዘጋጥም ዘሎ ናይ ኤውሮጳ እውን ዘጋጥም ዘሎ ናብ ካልእ መኣዝን ክኸይድ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ነዚ ሕጂ ከጀምረልኩም እየ ተኣንፈታት ክንሪኦ ኢና ድሓርና ክንሪኦ እቲ ቀንዲ እቲ ዓውደ ኩናት ናበይ ገፁ ክኸይድ ይኽእል ማለት ሓደ ፓይሎት መይቱ ዓብ ነገር እንድዩ ግን ክንደይ ወታደራት ድማ ይሞቱ ኣለዉ ብፍላይ እቶም ናብ ራሽያ ኣትዮም ዘለዉ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ዘጋጥሞም ዘሎ ኩነታት ክንርኢ ኢና are not supposed to just crash from the sky. Was it shot down by Russians? Was it a technical issue? Was it pilot error? Or did friendly fire from Ukrainian air defenses bring the jet down? Details about the crash are scarce. Ukraine has not disclosed the cause of the crash, but all possibilities are currently under investigation. Here's what has happened. እጂ እንታይ ዝበሃል ዘሎ ተነፋሪት ዲፎልት ጌራ ወይ ጉድለት ኣጋጢሞዋ ባዕላ ወዲቓ ራሽያ ድዮም ሃሪሞማ እንታይ ኣጋጢሞዋ እዚ እጂ ብዙሕ ሕቶታት እዩ ዘለዓል ዘሎ ምክንያቱ እንታይ እዩ ሓደ ነፋሪት ሰቂሉ ካብ ሰማይ ክወድቕ ስለዘይክእል ብዙሕ ኮስችንስ እዩ ዘልዕል ኖርማሊ እዚ ኖርማል ጋዜጠኛታት ብዙሕ ሕቶታት ከልዕሉ እዩ ዝግባእ ናይ ኣሜሪካ ነፋሪት ስለ ዝኾነት ግን እዚ ሕቶታት እዚ ኣይፍቀድን እዩ ወይ እውን መልሲ ኣይረክብን እዩ ስለምንታይ እቲ ሚድያ ናይ ኣሜሪካ ነቲ ዲፈንስ ናይ ኣሜሪካ ክትንክፍ ኣይክእልኒ እቲ ሲኤንኤንም ቢቢሲኦም ነቲ ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ከም ሓያል ምዃኑ እምበር ድኽመት ናቱ ክገልፁ ብፍፁም ኣይትሰምዖምን ኢኻ ክዛረቡ ይክእሉን እዮም ምክንያቱ እቲ ዲፈንስ ኢንዱስትሪ ዓብ ፅልዋ ስለ ዘለዎ በስዋይ ከዓ እቲ ዲፈንስ ኢንዱስትሪያል ሚሊተሪ ኢንዱስትሪያል ኮምፕሌክስ ዝበሃል እዚ ሓደ ካብቶም እቲ ሚድያ ዝቋፀሩ ኣካል ተሎ እቲ ሚሊተሪ ካምፓኒስ እዮም ስለዚ ከምኡ ስለ ዝኾነ ፎልት ናይ ኣሜሪካ ወታደራዊ ሓይሊ ናቶም ወይ እውን ድኽመት ናቶም ውድቀት ናቶም ዝኾነ ነገር ክዝረብ ኣይክእልን ኣብቲ ምዕራባዊ ሚድያ ኣብ ናይ ካልእ ክኸውን ከሎ ካብ ሃመማ ሓኸለ ከውፅኡ እዮም ዝፍትኑ ናይ ኣሜሪካ ዲፈንስ ክኸውን ከሎ እቲ ናይ ኤውሮጳ ከምኡ እዩ እቲ ናይ ኣሜሪካ ብፍፁም ክትንክፍ ኣይደልን እዩ ሸፈፊሉ ወይ ክሓልፍ ዝፍትን እዞም ናይ ህንዲ ቁሩብ እዮም ዝፍትኑ ኩሎም ኣይኮኑን ግን ገለ ክፋል ናቶም አትሊስት ሕቶ ክሓቱ ይጅምሩ መልሲ እኳ ካበይ ክርከብ ሕቶ ክሓቱ ይጅምሩ So far, earlier this month, a batch of the US-made F-16 fighter jets was delivered to Ukraine after months of appeal by the war-battered country. On Monday, Ukraine began using the coveted jets for the first time in war as Russia mounted a massive aerial assault. On Tuesday, Ukrainian leader Volodymyr Zelensky confirmed that the jets had seen action during a massive Russian missile attack. እጂ ናይ ኣሜሪካ ኮሜንቴተርስ እንታይ ይብሉ ኣለዉ እስከ ንስማዕ እዮም ድሕሪኡ ናብቲ ናይ ጀነራል ናይ ኣሜሪካ ዝተዛረበ ክንሓልፍ ኢና ፔንታጎን እውን መልሲ ይብሉ ኣሎ ነዚ ጉዳይ እዚ about a subject that we have talked about so often here, the Russia-Ukraine war, and the fact that U.S.-made, U.S.-provided F-16s are now flying in the skies of Ukraine in this war there. But the Wall Street Journal, our friend Lara Seligman, had this scoop today, Hal, and this is what she is reporting. I want to read from her article, that a Ukrainian pilot was killed in combat when his F-16 jet fighter crashed on Monday, just weeks after the first of the American-made aircraft. እዚ ሓበሬታ እዚ ድማ ከምዚ ዝተጋነነ ከም ዘይኮነ ኣብ ዋሽንግተን ፖስት ናይ ኣሜሪካ ናይቲ ፍላይቲ ናይ ሚሊተሪ ዝበሃል ብዙሕ ሓበሬታ ዝወፀሉ ከም ወፂኡ ከም ዘሎ ድሮ መዛረባ ኣርእስቲ ኮይኑ ዘሎ ዋላ እቲ ሓበሬታ ዝበኩም ዘለኹ ከምዚ ጫፍ ከይመስለኩም ካብ ኩሉ ኩርናዓት እየ ዝበኩም ዘለኹ ሲኤንኤን ኣውፅዎ ነይሩ ቢቢሲ ካቨር ገይርዎ ነይሩ ፎክስ ኢና ንሰምዕ ዘለና ስለዚ ብኩሉ መንገዲ እቲ ሓበሬታ ኮንፈርምድ እዩ ከም ዘጋጠመ እታ ነፈሪት ከም ዝወደቐት ኖ ዲቤት እቲ ጠንቂ ጥራይ ዘይተፈልጠ ምክንያቱ ኣገይን ናይ ራሽያ ሚድያ ዝገብሮ ወይ ገለገለ ኣብ ዝምፂና ውግእ ስለ ዝኾነ ዩክሬን ዝበሎ ወይ ራሽያ ዝበሎ ጥራይ ሰሚዕካ ክትከይድ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ኣብዚ ኩናት እዚ ምክንያቱ ክልቲኦም ኣብ ውግእ ስለ ዘሎ ፕሮፓጋንዳ ድማ ኣካል ናይ ውግእ ስለ ዝኾነ ናይ ሓበሬታ ኩናት እውን ስለ ዝኾነ ናቶም ናይ ክልቲኦም ጥራይ ክትወስድ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ግን ናይ ዩክሬን ጥራይ ክትወስድ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ይበሃል ናይ ኤውሮጳ ጥራይ ናይ ኣሜሪካ ጥራይ ከማን ክትወስድ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ስለምንታይ ኣሜሪካ ሙሉእ ብምሉእ ኣካል ናይቲ ውግእ ስለ ዝኾኑ እቲ ሚድያ ናቶም
لمانم أبتوج إيدو إتيزليو نت propaganda نا يوكرين ما ليتم عالتن زنفح زلون تلو نسيو قالوا زنفح لنا لذي تكوينات عوت يخيط كم زلو يعوت خم زلو يسلطهم كم زلو كل زقال زلو تي معربا كم زي نمجنان تبع هلز بحال زي كنا حج سمعوهم أبتكوينات زلو مردتا أوروبا أنتهي مردتا أنا طب زي مثل want the war to stop as soon as possible. But while many outside Europe are preoccupied only with the end of fighting, my position is that peace is not simply the absence of war. Peace is a settlement that makes war impossible and unnecessary. So انتهت بالدلة دي مجمع بفيلوزوفات يعني أجرجر كتجبر تفتن زلا بريزنت نايتو كوميشن أورسولا فاندرلاين يا سلام سلسلة زلا خيط رأي مزنيو ويبون سلام مالتي وجز زي مهلاو مالت رأي يكونن يا تبدلا انتهى دا سلام كبهال تقينو completely نتي ناي سلام كونتات كأيركا نتي situation كأيركا وجد كجاتم كم زي كلن وجد ما بفتسم حدقة كم زخوني ويبون وجد تمرات كم زي كون كتجبر خد كل على لك كل الزربان أبيك إسكاين مباد ندحري لكم انتين مقباري نبين خد مخادي ندحري نيوكرين أكلنا أوروبا بمقبار على تايو نتوكينات كم زغلسن كتجبره this is it كابزي أسب زي زوز ناي سلام قام كله كم زي كل كتفضل على لك نيوكرين سلد تدليم دلا عدد أجاتات على يوكرين that's why أوروبا حفرت زليا زلو دز دلوا كده توانير أبزك عرباي تفليت تتأجات أقداسنت ناتو دم حجي really أقداسي أجاتات كم زلوا تفلي that's why نيوكرين بفلوس دلوا زلو كالاي إذن جيوبوليتيكاوي زحول كينات ناي زحول كينات mentality أبزن كنت سلسة عامتي ماتشو that's why حجي انتايم زلو أوروبا زحراس مريت دليلو أبكبابيو مسون كوكاس روز غلو ناي مقبنات سنات نغلوهم أجاتات نقادس اللي زي بلوم نابتناي green revolution كخدو تقوينهم نابتناي استفلا سولار انرجي ديو كمون الكتريك كارز ديو نابتا عودتي جدا كا سلازغون ناو قود توينا تسغاتات كاي بلوم حدا كابو دما ابتي دومباس ارياز بعضلو دي زي راشا تقوزا سيراتو زلاز بعضلو مريت ابو بزح تسغاتات معدنات كمون ندادي كم زلو يزنقل لازم تسغاتات زون يدلي ولو نزخ دلي وت خوينم يوكرين اكال اوروبا حبرت كون تكل علوا نزي دماتين يوكرين زخول عني خلا نبي أوروبا كنتوا لنا ملو حلافنا تفلوس لنا قدام ده يتوزدوا دنقاز أنا يتزبن تزنبركم عامتات لمينونكم أي تقبرون يوم سربيا لمينونكم تركوا لمينونكم أي تقبرون يوم it's all about their interests أبزوانزي تقاتات كم زي بلهم سلستردهم أب أفريقيا كم معلتنا معلتي يقولوا فسلو زلوا أب كالون أب تقول طبعا أب تكنولوجيا أب إندستري نا زحت لي خد سلو زلوا حجي تكونت تب كبحالة لزفت نزلوا سمعوا حجي زي كاب زجاجة رغد زاربيا. And therefore, we must put Ukraine in the condition of negotiating such peace, and this is why the integration of Ukraine in our European Union is for us at the heart of every peace effort. If we want true peace, we must fundamentally rethink the foundation of Europe's security architecture. Russia's invasion has been an eye-opener for Europe. الجنتها تبدلها completely نيوكرين أبوشتي أوروبا حبرت إنتجريت نجبرها لنا انتهى مالتي زقان قاسي أوروبا حبرت أب ديق زبالة قطبة عزق تزلو organization ويكا هذا ودبيو ويون هذا بلوكي زبلوك زي كل عينة قطبة وشجري زلو كل عينة ماشي أبينا عودي سنبغالو كتب له زي تخل درجة التكنولوجي أزيد حرق خمسة اللي فلتيهم يلونا بتكنولوجي زبال حريتنا تكنولوجي استقدموا تقولهم أبز حجز مزال artificial intelligence يلون robotics يلون semiconductor business يلون you name it solar energy زي electric cars تقدموا مالو يلون هاونا بتاع عودتي أمين تسلا ويونجلا كامباينات أمريكا لو تسعبي dominant force جن China يو كم دما تن إسيان هكذا جبان pivot جيران هجا وقصة زي اللي أتوقعنا بقالي قبل له لذي تي أوروبا حبرت أمر حنتنا تازح لف حمش عمت حجر ما حمش عمت يبمالو أوروبا حبرت لتحريك كوجتات مرحان تسقون تنقدميت خيط أبينا يسكتري أوروبا حبرت زمر رجله أبي أوروبا نلا نبرز الله we can see nothing even تزنا برام قبل هالنا تخسروا له زلوا ينابنت جرمن متعرف في النيرة مخاين جرمن وير dominant luxury brands BMW نبلو مالتي مرسيدس عندك أودي دهريلكا
ولاتي لامبورغيني زبال كفال نايتي فولكسواجن زبال بلوك سلا زخنا ناتهم يسو بورشه اندحريلكا كلاتهم زي مخاين زيهم ناي من يم نيرو ناي جرمن يم نيرو زياتهم كاب عداغا زبلص تطلابነት ዝነብሮም እዮም guess what ሎሚ እዚ እናተቀየረ ይዝመጽ ዘሎ ሎሚ ላርጀር ብራንድስ ብፍላይ ኣብ ዝመጽ 5 ዓመት ኤሌክትሪክ ካርስ እዮም ክኾኑ ምክንያቱ ተስላ ራይ ወብ ጽርግያ ከመይ ሊመላ ኣሎ ካልኦት ኤሌክትሪክ ካርስ ናይ ቻይና ይመጽ ኣሎ ሕጂ ሓደ ቶፕ ብራንድ ከምዚ ኣዝዮም ናይ ላርጀሪ ቴክኖሎጂ ኢንተግሬት ዝገበሩ ዋጋ ድማ ምስቲኣቶም ዘይወዳደሩ BMW ጽቡቕ መኪና ክትገዝእ 980,000 ነይሩ ወይ 780,000 ነይሩ ተስላ እታ ዝበለጸት መኪና ብቴክኖሎጂ ንኩሉ ዓይነት ሞዴላት ናይ BMW ተሰብሮም 50,000 ስለዚ እቲ ውድድር ብዋጋ ይኹን ብቴክኖሎጂ የለውን መርሕነት ናታ እንታይ ገይርዋ ንጀርመን ነታ ዝበለጸት ናይ ኢንዱስትሪ ዓንዲ ሕቆ ናይ ኤውሮጳ ዝነበረት ሕቆኣ ከም ትስበር ገይርዋ again ንዑ ክትዕርግ ንትፍትን የላ መሊሳ ናብ ሽግር እያ ትወስዶም ዘላ ንዩክሬን ሓደ ድኻ ብውግእ ተጨፍጭፊ ዘሎ እንድሕር ኣምፂኣቶ ንዑ ንምህናፅ ቢልዮንስ ገንዘብ ናብኡ ክትገብር እያ ኣከንዲ ኣብቲ ጎዲልዎም ዘሎ ኢንዱስትሪ ወይ እውን ገለ ኢንቨስት ዝገብሮ ንዩክሬን ኣይሓግዝዎም ማለት ኣይኮነን ግን ኣብ መርሕነት ናይ እዚኣ ሰብ እዚኣ ኤውሮጳ ኮምፕሊትሊ ፌል ገይሩ ጥራይ ግን ኣይኮነን መሊሱ ክወድቕ ምዃኑ እዩ ምክንያቱ ሕጂ እንታይ ክትሃንፅ ትፍትን ዘላ እንዳተኩሮና ሕጂ ስምዕዋን ንምንታይ ኣብ ምንታይ ኣተኩረ ክሰርሐት ምዃኑ What lies in ruins are not only Ukrainian cities, but also many of our basic security assumptions. For decades, many said that economic interdependence was the ultimate source of security. And you know all that Europe was buying Russian gas, and this was supposed to be the guarantee that Moscow would never start a new war on the old continent. This was an illusion. Putin has traded his country's prosperity for his own imperial ambitions. And our own dependency on Russia has become an asset in Putin's hands. What was believed to be a source of security was, in fact, a source of vulnerability. And as Russia started to move its... كل تزرباناتا እቶም ምስኣ ዘለዉ ሰባት ይፈልጡ እዮም እቲ ሓቂ እንስል እንታይ ከም ዘጋጠመይ እዚ ኩናት እዚ ምሉእ ብምሉእ ንረብሓ ኣሜሪካ ዝግበር ዘሎ እዩ እዚኣ ሰብ እዚኣ ድማ ብኣሜሪካ ትድገፍ ሰብ ስለ ዝኾነት ኣንጻር ረብሓ ኤውሮጳ ትሰርሕ ኣላ እንተበልና መገናን ኣይኮነን ቢካዝ ኣሜሪካ ኩናት ናይ ዩክሬን ኣብሶሉትሊ ዕዊትዎ ብኸመይ ገይራ ዕዊትዎ ሎሚ ናይ መን ነዳዲ ትገዝእ ኣላ ኣሜሪካ እና ኤውሮጳ ምሉእ ካበይ ነዳዲ ትገዝእ ኣላ ኤልኤንጂ ዝበሃል መራኽብ ዝመፅእ ካብ ኣሜሪካ ትገዝእ ዘላ ካብቲ ቀንዲ ናይ ካብ ራሽያ ትገዝእ ዝነበረት ጋዝ 30% 40% ዋጋ ወሲኻ ትገዝእ ኣላ ኣሜሪካ ዕዳጋ ይምረኸበትሉ ነይራ ምክንያቱ ፓይፕላይን የብላ ኤውሮጳሲ ብቡምባ ዝመፅኦም ነዳዲ ካብ ራሽያ ነይሮም ተገዲስዎም ካብ ኣሜሪካ ክገዝኡ ምኻ ሕሱር ስለምንታይ ሕሱር ኮይኑ ኣብቲ ትሕቲ ቅርፂ ክስራሕ ከሎ ኢንቨስት ስለ ዝገበሩ እቲ ፓይፕላይን ጀርመን ኢንቨስት ገይሮም ሆላንድ ኢንቨስት ገይሮም እዮም ስለዚ ብርኪ ስለ ዘለዎም እቲ ዋጋ ስቑ ኢሉ ክቕፅል ኣይክእልን ስለዚ ሕሱርን ፅፉፍን ነዳዲ ነይሮም ነዚ ኩሉ ኣሜሪካ እንታይ ገይራቶ ኣቃፂላቶ ከምዚ ይህሉ ገይራቶ ሎሚ ነዳዲ ናታ ብዝበለፀ መንገዲ ትሸይጥ ኣላ ሓደ ካምፓኒ ሲ ምስ ካልእ መወዳድርቱ ተወዳዲሩ ክስዕር እንተዘይክእል ኮይኑ ሕማቅ ካምፓኒ እንታይ ትገብር ነቲ መወዳድርቱ እግሩ ክሰብሮ ወይ እውን ከቃፅሎ እዩ ዝፍትን ኤግዛክትሊ ኣሜሪካ ድማ ከመይ ትገብር ከመይ ገይራ ኣልያቶ ካልእ ኣብ መንጎ ኤውሮጳ ዝበለፀ ዕዳጋ ናይ ራሽያ እዩ ነይሩ ነቲ ዕዳጋ ተዓፂኦሞም ናበይ ምጅ ክኸዱ ኣሜሪካ ኤውሮጳ ዘለዎም ሒዞም ካብ ራሽያ ክገዙ ካብ ኣሜሪካ ክገዙ ወይ ናብ ኣሜሪካ ክሸጡ ስለዚ ናብ ኣሜሪካ ሙሉእ ብምሉእ ከም ዝብርክኹ ገይሮሞም ኣሎ ናይ ራሽያ ጥራይ ግን ኣይኮነን ምስ ቻይና ዝነበሮም ርክብ ድማ ጠጠው ከብልዎ ይሓትዎም ኣሎ ስትራቴጂካዊ ኣገዳስነት ብዘለዎ መንገዲ ክትዓጥዎ ኣለኩም ክትቆርፅዎ ኣለኩም ብምባል ኤውሮጳ ውራይ ኢሎም ናብ ጉድጓድ ይእትዎም ከም ዘለዉ ህዝቢ ኤውሮጳ ይፈልጥ እዩ እዛ መራሒ እዚኣ ግን ንስልጣና ስለ ዘገድሳ ነዚ ኩነታት እዚ ክትዛረበሉ ይደልን እያ ኩናት ናይ ዩክሬን መጠን ዝቐፀለሉ መጠኑ ኤውሮጳ ትህሰ ራሽያ እንታይ ትህሰላ የስ ራሽያ እውን ትህሰላ ራሽያ ግን ጠጠው ከተብሎ ድሌት ኣለዋ ሌትስ ዲስካስ ብላ ኣሎ ፑቲን ኣይኮነን ኮረኩም ዘሊ ዘሎ ፑቲን ንኤውሮጳ ካርማ ዘሊ ተዝነብረ መን ተኸልኪልዎ ኣሎ እዩ እንተዋሓደ ከኽፍእ ከምቲ ንሳቱ ብሎ ከኽፍእ ዝደሊ ነይሩ ተዝኾነ ናይ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣለና ኮይኑ ኣብ ኤውሮጳ ኣሚን ናይ ኔቶ ሓላፊ ኢሉ 5% ናይቲ ኤር ዲፈንስ ዘድልየና እዩ ዘለና ኢሉ 5% ብኻልእ ኣዘራርባ 95% ናይ ኤውሮጳ ዕላማታት ኤር ዲፈንስ ሲስተም የብሉን ኢሉ ናይ ኔቶ ሓላፊ ናይቲ ዝበለፀ ሓላፊ ናይቲ ምክልኻል ናይ ኤውሮጳ ዝበሃል ዘሎ ስለዚ ኤር ዲፈንስ የብልካ ሚሳይላት ጌራ ክትብንቁር ምኻለት ነይራ ከምቲ ንሳቱ ብሎ ዘላ ፑቲን ንጥፋት ናይ ኤውሮጳ ሓሊሙ ነይሩ ተዝኾ ንሱ ግን ኣፅዋራት ናይ ኤውሮጳ ኣብ መሬት ናይ ራሽያ እናተሃርመ ከለዉ ንኤውሮጳ ግብረ መልሲ ይሃበን ኣሎ
እገዳ ዝገብሩ ዘለዉ ሰም ጥራይ ጻቕጡ ዝገብሩ ዘለዉ ሰም ጥራይ ኩሉ ነገር ክገብሩ ዝፍትኑ ዘለዉ እዚኣን ንዓ ዝመስሉ ናይ ብራስለስ ፖለቲከኛታትን ልዕሊ ኩሉ ድማ ኣሜሪካ ረብሓ ስለ ዘለዋ ኢትስ ኦኬ ናይ ኣሜሪካ እዚ ኩናት ዝር የርባሕ ኣሎ ነዳድያ ትሸይጥ ኣላ ኣፅዋራ ሬከርድ ለበል ይሸየጥ ኣሎ ዲፈንስ ኢንዱስትሪ ናይ ኣሜሪካ ፅሉል ዝኾነ መክሰብ ዝገብር ዘሎ ከምኡ ተራእዩ ዘይፍለጥ መክሰብ ስለዚ ንኣሜሪካ እዚ ኩናት እዚ ብጂኦፖለቲካ ብስትራቴጂ ብቁጠባ ብኩሉ የዋፅኣ እዩ ዘሎ ተኸስበሉ እያ ዘላ ስለዚ ኩናት እዚ ክቕፅል እያ ትደሊ ኣሜሪካ ምክንያቱ ኣሜሪካ ብውግእ ዝኸስብ ኢንዱስትሪ ስለ ዘለዋ ሓደገኛ እንድዩ ኩሉ ህዝቢ ኣሜሪካ ይኮነ ዝኸስብ ዘሎ ገለ ክፋል ናይ ኣሜሪካ ኣብዚ ስምዕዋ ምንጭ ነዚኣ ገዲፍና ኸ ናብ ኣሜሪካ ምክልኻል ነጥቶ Defense Lloyd Austin met with Ukraine's defense minister today at the Pentagon. The pair discussed a range of topics, including Ukraine's critical needs on the front lines and Russia's recent wave of attacks that have hit civilian infrastructure. Let me be clear. It is never acceptable to target civilians. And Ukraine's resilience won't help it prevail over Putin's aggression and atrocities. CBS News senior national security correspondent. So እዚ ትሪእዎ ዝናሃኩም ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ኣሜሪካን ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ዩክሬንን እዮም ተራኺቦም ዘለዉ እቲ ናይ ዩክሬን ሚኒስትር ምክልኻል ናብ ዩክሬን ከይድዎ ዘሎ ናብ ኣሜሪካ ከይድዎ ዘሎ ድማ ኣፅዋር ክውስኹሎም ተወሳኺ ድማ ነቲ ዘለዎም ኣፅዋር ብፍላይ ናይቲ ርሑቕ ዝትኮስ ሚሳይላት ተጠቒሞም ንውሽጢ ራሻ ንክሃርሙ ንክዕንዉ ክፍቀደሎም ነቲ ኩናት ክስዕርዎ ከም ዘይክእሉ ፈሊጦም እዮም this is very clear ስለምንታይ ከምኡ ብለኩም ኣለዉ ኣብዚ ንስማዕ ኩናት ከመይ ከም ዝቕፅል ዘሎ ካብቶም ነቲ ሓበሬታ ብትክክል ክቡና ዝኽእሉ ካብዞም ፕሮፓጋንዳ ዝነግሩ ዘይኮነስ ትክክል ነቲ ክነግሩና ዝኽእሉ As Glenn intimated at the beginning of his comments, probably the reason that the Russians were surprised is that they didn't think the Ukrainians would be foolish enough to try to launch this offensive. Now the question is, why am I saying this? This is a good old-fashioned war of attrition. This is Joe Frazier and Muhammad Ali standing toe-to-toe, trying to beat the living daylights out of each other. To put it in slightly different terms, here we have two armies that are trying to bleed each other white to get one to raise up its hands and quit before. ሓደ ካብቶም ዝበለፁ ነዚ ሓበሬታ ዝትንትን ወይ እውን ብዕምቆት ዝርድኦን ዝፈልጦን እንተሎ ብተደጋጋሚ ኢለኩም ኣለኹ ፕሮፌሰር ጆን ሜርሻይመር እዩ እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ኩናት እዚ ናይ ክልተ ሓያላት ሓይልታት እዩ ክልቲኦም ድማ ልክዕ ከም ኣብ ናይ ቦክስ ሪንግ ከም ዘለው ፍለጦም ክልቲኦም ድማ ሓደ ነቲ ሓደ ዘጋቢሉ ከውድቅኦ ክኽእል ኣሎ war of attrition በሃል እዚ ውግ ናይ መዳፍዕ ስለዚ ከምኡ ካብ ኮነ እዚ ኩናት እዚ እቲ ዝለዓለ ዝተፀመመ እዩ ዝስዕሮ ኢሉ አንዛ ዘሎ ብርቱዕ ውግእ እዩ እቲ ዝለዓለ ክፅመም ዝኽእልን ንነዊሕ ክቕፅል ዝኻለ ንሱ እዩ ዝስዕሮ ኢሉ ከምዚ ኢሉ እቲ ውግእ እናቐፀሎ ከሎ ግን ሓደ ዝንቡዕ ዝኾነ ስትራቴጂ ኣልዒሎም ዩክሬን ናብ መሬት ናይ ራሻ ኣትዮም እዩ ሕጂ ዩክሬን ናብ መሬት ራሻ ኣትዮም ቦታ ምስ ሓዙ እዚ ኩሉ ምዕራባዊ ሚድያ ከጣቅዕን ክዝምርን ይጀሚሩ ኢሉ መብዛሕትኡ ግዜ ድማ እንታይ ኢና ንብል ኢሉ ሃንደበትነት ኣጥቂዖሞም ንራሻ ብሃንደበት እዮም ረኺቦም ይብሉ የስ ብሃንደበት ረኺቦም ኣብኡ ዲስካሽን የለን ይብላሉ ሕቶ ግን እዚ ሃንደበትነት እዚ ንረብሓ ናይ ራሻ እዩ ነይሩ ኣቲ ስለምንታይ ከምኡ ኢሎም ገዲፎም እንተልካ ሓያሺ ኮኑ ዩክሬን ኣብ ቃልዕ ጎልጎል መፂኦም ክዋጉና ይኩሉን ኢሎም እዮም ገዲፎም ኢሉ that's why እቲ ስትራቴጂ ዝተወሰደ ክሳዕ ክንደይ ዕሽነት ዝመልኦ ከም ዝነበረን ንዩክሬን ድማ ንጥፍኣታ ንግብኣተ መሬታ ዘቀላጥፍ እዩ ዝብል ቃል በቃል ንጥፍኣታ ዘቀላጠፈ ስጉምቲ እዮም ወሲዶም እዩ ዝብሎ ፕሮፌሰር or the other does and in a war of attrition like this what really matters is the casualty exchange ratio. And if you look at what the Ukrainians did, they were in a situation where they were losing on the Eastern Front. There's just no question about that. And the casualty exchange ratio on the Eastern Front clearly favored the Russians. So what the Ukrainians did is they weakened their forces on the Eastern Front, cobbled together a strike force that then went into Ukraine. And the first question that pops into my brain when something like this happens is what happens to the casualty exchange ratio on the Eastern Front, and what is the casualty exchange ratio going to look like in the Kursk region? Well, if you weaken your forces on the Eastern Front, which of course the Ukrainians do, and the das sehen wir hier, dieses So ኣብዚ ረእይዎም ወላ ጀርመን እዮም ኣብዚ እዋን እዚ ነቲ ኩነታት ብወግዒ ፅዕረት ናይ ዩክሬን ከመይ ከም ዘሎ ነታ ናይ ፕሮፌሰር ክምለሳ እንደ እዚኣ መግለፂ ክትበና ስለትኽእል eben aus Kanynove, das sehen wir hier, dieses kleine Dorf. Und dieses Dorf war gestern noch die Front. Das war gestern der weiteste Fortschritt der russischen Armee. Jetzt sind wir keine 12 Stunden später und wir müssen ganz klar eingestehen, dass hier dieser weitere Ort, nämlich Memryk, auch unter russische Kontrolle gefallen ist. Das heißt, da sind die Russen in nur einem Tag weitere 3 Kilometer vorgerückt. Auch heute Morgen haben wir russische Soldaten. እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ቅድመ ግንባር ኣብቲ ምብራቃዊ ኩነታት ዝነበረ ክሳዕ ክንደይ ዓዲ ድሕሪ ዓዲ ቦታ ድሕሪ ቦታ ኣብ ኢድ ራሻ ይወድቕ ከም ዘሎ እዚ ከዓ ዩክሬን ሰራዊት ኣውፅያ ነቲ ቀንዲ ድፍዓት ናታ ገዲፋ ናብ
مريت راشا أتيا سلزلا تستراتيجي دما نتي كندي ناي وجه بوتا كفيت لهم سلزلو كاب جزية ناب جزية ناب إد راشا تمريت يودق كم زلو نا جرماني زي بيلدز بهال تلفزيوني سو قريتهم بإنجليش كيرم بإكسس ورونيرا شو simply Ukraine كي تواجد مريتها تركب كم زلا يزقل زلا بزي Daten im Memrück. Das heißt, wir sehen relativ klar, dass der Vorsprung hier so schnell vonstatten geht. Ja, እቲ ኩነታት ብቐሊሉ እዩ ዝነግሮ ዘሎ እዚ ከዓ ዩክሬን ሕማቕ ስለ ዝኾኑ ይኮኑን ከምዚ ራሻ ተቕበሎ ዘላ ትሕቶ ግን ስለዚ የለው እዮም ስለዚ የለው እቶም ሰራዊት ናይ ዩክሬን ራሻ ካብ መዓልትና መዓልቲ 234 ኪሎ ሜትራት ናኸደት ብርቱዕ ድፋዕ ንዝነበሮ ቦታታት ነቲ ቀንዲ ዓውደ ኩናት ትስዕሮ ኣላ ዳትስ ዋይ ኣብቲ ቀንዲ ዓውደ ኩናት ይሰዓሩ ስለ ዘለው ዩክሬን ነዘረባ እዚ እቲ ሚድያ ክዛረበሉ ይደልን እዩ ስለዚ ታናይ መወዳእታ ተሪፋ ዘለታ በክሮፍስኪ ትበሃል እያ ንሳ ድማ ኣብ ዝቐረባ ክይቋፀርዋ ከም ዝኽእሉ እዩ ዝንገር ዘሎ እቲ ኤንድ ኦፍ ደይ እቲ ኩናት ናበይ ይኸይድ ከም ዘሎ መን ይስዕሮ ከም ዘሎ መን ዝያዳ ላዕለዋይ ሒዙ ከም ዘሎ ኣብቲ ኩናት ሳሕቲ ድወፅት ሓበሬታ ንሳቶም እቲ ሚድያ ኩሉ ግዜ ከሽካዓካ እዩ ዝፍትን እቲ ዘሎ ኩነታት ራሻ ኣብ ዝሃርብሉ ዘሎ ካልእ ኣርእስቲ ዝደሊ ብዛዕባ ካልእ ኣርእስቲ ክዛረብ ዝደሊ እዚ ከዓ እንታይ እዩ እቲ ናራቲቭ ነቲ ናይ ሚድያ ውግእ ኩሉ ግዜ ንሶም ክስዕርዎ ኣለዎም ነቲ ተግባር ዘሎ ውግእ ክስዕሮም ትኽእል ኢኻ ነቲ ናይ ሚድያ ኩናት ግን ኩሉ ግዜ እሶም ክስዕርዎ ኣለዎም ናብታ ናይ ነፋሪት ክምለስ ኢና ግን ኣብቲ ናይ ፕሮፌሰር ንመለስ ነዚ ጉዳይ እዚ ብሰፊሑ ዝገልፆ እዩ That means that the casualty exchange ratio is going to shift even further towards the Russians because your forces are weakened. They're spread out more thinly, and the Russians are in a better position to attack Ukrainian positions. And of course, that is what's happening. Then look at what's happening in the Kursk region. What's happening is very simple. The Ukrainians are taking the offensive. And when you take the offensive in modern warfare, especially in a war of attrition, that means you get out of your holes, you get out of your trenches, and you start moving across open territory. That means you're exposed. ከም ኩሉ ሰብ ዝፈልጦ ድማ ይብል ኣሎ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝግበር ዘሎ ኩናት ሞደርን ዋርፌር ኣብዚ ምዕቡል ውግእ እንድሕሪ ከተጥቅዕ ኮንካ ቦታ ክትቆፃፀር ኮንካ ካብ ድፋዕካ ካብታ ታቢእ ካላ ዝነበርካ ወፂኻ ኣብ ቃልዕ ኢኻ ክትከይድ ትጅምር መኪና ገለ ጌርካ ክትንቀሳቐስ ትጅምር እዚ እንታይ ማለት እዩ ናብ ቃልዕ ወፂኻ ኣለኻ ናብ ቃልዕ ምውፃእ ማለት እንታይ ማለት እዩ ንፀላኢኻ ዕድል ትበለኻ ብፍላይ እቲ ፀላኢኻ ናይ ኣየር ሱፕሪዮሪቲ እንተለዎ ናይ ፀብለልታ ናይ ኣየር እንተለዎ ኮይኑ ራሻ ድማ ኣብዚ ኩናት እዚ ዝለዓለ ፀብለልትነት ናይ ኣየር ዘለዋ እያ ስለዚ ነቲ ኩነታት ነቶም ፀላእቲ ወላ እውን ብሰራዊት ኣብ መሬት ዘይመፅዎም ነቲ ዘለዎ ቦታታት እናራዩ ብነፈርቲ ብዙሕ ሰብ ቀቲሎም ኣሎ ብዙሕ ክሳራዊት ይቆምና ኣሎ ብዙሕ armored vehicles ብዙሕ መኻይን ብዙሕ ታንክታት ሓሪረና ኣለዋ ኣብቲ ቦታ ማለት እዩ ስለምንታይ እዩ እዚ ከዓ ዩክሬናውያን ሕማቃት ስለ ዝኾኑ ይኮኑ ዩክሬናውያን ባይ ዘ ወይ ራሻውያን ክገልፅዎም ከሎ እቶም ዝሓየሉ ሰራዊት እዮም ኣብዚ እዋን እዚ ኢሎም ዝሓየሉ ሰራዊት እዮም እዚ ግን ጌጋ ስትራቴጂ ስለ ዝተኸተሉ ኣብ ቃልዕ ስለ ዝወፅሎም ራሻ ድማ ያ ነፈርቲ ኩናት ስለ ዘለዋ ከምኡ ድማ ሙሉእ ዝኾነ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ድማ ስለ ዘይብሎም ዩክሬን ነቲ ጉዳይ እቲ ግዳይ ኮይኖም ባዕሎም ከባቢ 7,000-8,000 ሰብ መይቶም ኣለዉ ይበሃል ኣሎ ኣዝዩ ብዙሕ ሰራዊት ድማ ዩክሬናዊ እቲ ያለ ሕጂ ድማ መጠን ውሽጢ ዝደፍእሉ ድማ መጠኑ ዋላ ባዕላቶም እውን ክዛረበ ከሎ ኣብ ዝስምዑ ባዕላቶም እቶም ምዕራባውያን እውን ክዛረበ ከሎ እቲ ዘረባ ኣብዚ እውን over Putin's aggression and atrocities. CBS News senior national security correspondent Charlie D'Agata joins us from his new post there at the Pentagon, and you're following all of this, Charlie. There's what we see publicly that's discussed in footage like that, Charlie, but there's also what's actually being discussed behind the scenes. What concrete outcome is each side looking for? In terms of what was going on behind the scenes, you have Defense Minister Rustem Umerov, who's come here really with cap in hand saying, look, we're going to need more weapons. The Ukrainians have been very clear about exactly the weapons they need. They want longer range weapons, but this is what's critical. They want to have the permission, more or less, to use those weapons to hit targets deeper inside Russia. We know that invasion has taken place and they're holding ground. However, I don't think either side እንታይ እዩ እቲ ብዙሕ ኣፅዋር እንዲ ዘድልዮም ዘሎ መዓት ክሳራታት እውን ኣጋጢሞም ስለ ዘሎ እቲ ኣፅዋር ግን እሱ ጥራይ ዘይኮነ በቲ ዘለዎም ኣፅዋር እውን ውሽጢ ራሻ ሓሪሞም ዝኾነ ዕንወት ከውርዱ ድማ ምናልባት ፑቲን እቲ ዕንወት ፀልዩ ዘተ ሰላም ክገብር እንተመረፀ እሞ ምስ መረፀ ድማ ነዚ ክንበካ ነዚ ግደፈልና ክንብለሉ ንኽእል ዕድል ተተፈጥረ ዝብል እስትራተጂ እዩ እዚ እስትራተጂ እዚ ክሰርሕ ኣይክእልኒ ምክንያቱ ዘይተተኮሰሎም ኣፅዋር ናብ ራሻ የለ ولا ون بأطوار بمدبداب بوجز ودان يرتزقون لهم يوكرين كم يوكرين صدر دبيلا راشا كم حسم دبدبات تملا سلمتات تو ديبلو تطوز بالله بدبداب وقت تطوك ولا يكلني وقت
ጣውላ ኮንካ ይህም ብምባል ወይ ከዓ ብስዕረት እዩ ዝውዳእ ኣብዚ እዋን እዚ ፑቲን ይስዕር ከም ዘሎ ይፈልጥ ኣሎ ወይ ራሽያ ይስዕሩ ከም ዘሎ ይፈልጥ ኣሎ ኣብቲ ከቢድ ዝነበረ ዓውደ ግንባራት እውን እንተኾነ ዘድልዮም ስትራቴጂካዊ ቦታታት ክሕዙ ይግደድ ኣለዉ ካልኣይ ድማ ተብተብ ኢሎም ዝኸድሉ ምክንያት እውን የብሎም ስለምንታይ መጠን ክትሓጅም ዝፈተንካ መጠኑ እቲ ኩናት ሓደጋ ከም ዘውድቐካ ስለ ዝፈልጡ ፕሮፌሰር ፅቡቅ ገይረ ዝገልፃ እዚኣ ራሽያ ክንዲዚ ሓይሊ ከለዎም ክሳብ ሕጂ እንታይ ተጠዋቢሎም ዘሎ ኖ እንተቐፂሎም ብዙሕ ሰብ ክኸስሩ ምዃኖም ስለ ዝፈልጡ እንታይ እዮም ክገብሩ ዝፍትኑ ዘለዉ ኣብታ ዘለዋ ድፋዕ ኮይኖም እናተኮሱ ንዩክሬን ነቶም ሓገስ ናይ ዩክሬን ክሳብ ኢዶም ዝህቡ ክፅበዮም ዝፍትኑ ዘሎ እዩ ዝብል ኣውትላስ ክገብርዎ እዚ ከዓ ሓደ ስትራቴጂ ፑቲን ይፈልጥ እዩ ንዕኡ እቲ ኩናት ንሓያል እዋን ክቕፅሎ ከም ዝኽእል እቶም ምዕራባውያን ግን ቁጠባ ናቶም እናረመሰ ይኸይድ ስለ ዘሎ ፀጋታት እውን ሽግር ስለ ዘሎ ብፍላይ ንኤውሮጳ ምስ ግዜ ዓቕሊ ፅበት ከጋጥም ምዃኑ ኣብዚ እዋን እዚ እቶም መራሕቲ ብህዝቦም ደገፍ የብሎምን እቶም ነዚ ውግእ ዝድግፉ ዘሎ መራሕቲ ብህዝቦም ደገፍ የብሎም ግን እቲ ሲስተም ሒዝዎም ስለ ዘሎ እቲ ህዝቢ ድማ ዝኾነ ክገብር ስለዘይከኣለ እዩ ዝቕፅል ዘለዎ ምስ ግዜ ግን እዚ ክቕየር ከም ዝኾን ፑቲን ፈሊጡ ኣሎ እዚ ስትራቴጂ ናይ ፑቲን ከመይ ጌርካ ነዚኦም ኣውትላስት ትገብሮም ክሳብ መወዳእታ ተወድኦም ከይተዋጋእኻ ድፍዓትካ ከፊልካ ትሃርም ትድድብ እንደን እስኻ ድማ ኣብ ቁጠባኻ ተተኩር ምክንያቱ ቀንዲ ትውግእ ናይ ውግእ ብቁጠባ እዩ ተቐፅሎ ቁጠባ ክለምስ ተጀሚሩ ህዝብኻ እዩ ዘጥፋእካ ህዝብኻ እዩ ዝኣልየካ ስለዚ ካብኩም ድማ ቁጠባኻ ኮንትሮል ክትገብር ኣለ I think they'll be holding fire right now, keeping their powder dry until next week. Next week, we're going to have another of the Ukraine contact meetings in Ramstein, Germany. I'll be there as well. And that is where I think you'll see the pledge, the announcements that will be made, not only from the United States, but this coalition of some 50 countries that are helping the Ukrainians in this fight against Russia. And to your point, Charlie, about the Ukrainian incursion into Russia, today's meeting, as Kyiv announced that its forces are actually gaining ground in Russian territory. If folks are keeping track, that means that Russia has invaded Ukraine in the southeastern part of the country. That's ongoing. Now Ukraine is pushing into Russia. Why is this expansion they're announcing today significant in the context of these meetings? Well, Errol, ብዛዕባ እቲ ሰራዊት ናይ ራሽያ ደፊኡ ኣትይዎ ዘሎ ድማ ይሓቶ ኣሎ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ ራሽያ ኣትይዎ ዘሎ መሊሶም ይደፍኡ ከም ዘለዉ እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ እንታይ ጥቕምናት ወይ እንታይ ትብል ብዛዕባ I'll be completely honest with you. When this first started a few weeks ago, there's a big scramble here. First of all, nobody here was told about it. That is clear. The Ukrainians did not let the Americans know that this was going to happen. Obviously, they're monitoring this. እዚ ኩሉ ዝዛረብዎ ዘለዉ ኣይናይ ክፋል ይትርዮ ኣለዎም ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ኩርስክ ሪጅን ኢልና ክንዛረብ ከለና ዓብ ሪጅን እዩ ከማል ንእሽተይ ዶትናቱ እዮም ሒዞም ዘለዉ It's a very small place. እዚ ኩሉ ሚድያ ክዛረብ ከሎ ፍርቂ ራሽያ ዝሓዝዎ ገይሮም እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ እቲ ሒዞሞ ዘለዉ እቲ ኩርስክ ዝበሃል እቲ ሒዞሞ ዘለዉ ሰም ኢሎሞ 0.0005 ገለ ፐርሰንት እዩ 1% ዘይኮነስ 0.00 ገለ ፐርሰንት እዩ ኣብ ራሽያ ዓብይ ሃገር እዩ ስለዚ እቲ ሒዞሞ ዘለዉ ወላ እቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ከማ ንእሽተይ ንባዕሉ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ንእሽተይ ዶት እዮም ሒዞም ዘለዉ ባት ኣገይን እቲ ሚድያ ክሳዕ ክንደይ ንንእሽተይ ክንድገቦ ገይሩ ከም ዝዛረብ ንክትፈልጡ ኢለ እዚ ተቐይሕ ዘሎ ኣብቲ ውሽጢ ብጫ ዝመስል ንሱ እቲ ዩክሬን ሰራዊት ዩክሬን ሒዝዎ ሌሉ situation, so they knew that afternoon that incursion took place. But there are officials here who told us, we think the Ukrainians were actually more successful than they had intended to be when they first started this incursion. But now they have expanded this territory and they are digging in. That's a fact. So they are now putting in defensive positions in that area as if they are going to hold it as we head toward the winter. Now, this might seem like a difficult strategy considering you're going into Russian territory, but it does present President Putin with a dilemma, according to U.S. officials here. In order to dislodge that number of people, even as they're expanding, those troops are expanding, you're looking at a force of 20 to 30,000 Russian troops. So President Putin, you might think, how is he tolerating this incursion onto his own territory? Well, the Russians are gaining. If the Ukrainians were thinking, well, we're going to sort of ከምዛ ዝብለኩም ኩላታ ብቅድሚት ዝብልዋ ንዩክሬን ንምሕጓስ ዝበሃል ተሓቂ ኣብታ መወዳእታ ክፋል እያ ዘላ ስለዚ ኣብ መሬቱ ሒዙሎ ፑቲን ተዋሪዱሎ ሓፊሩሎ መሬቱ ተታሂዝልዎ ኣሎ ከውፅኦም ዓቕሚ ከኣለን ሕጂ እውን ድፋዕ ክውዕቱ ጀሚሮም ኣለዉ ገለ ይዝብል ዘሎ ኩሉ ዝዛረበ ዘሎ ኩሉ እዩ እዚ ግን ኣብ መንከራክሮ ባዕለማት እዮም ኣለዉ እቲ ሕቶ ሕጂ ስምዕዎ ስለምንታይ ፑቲን ግብረ መልሲ ዘይሃበ ኣብዚኣ ድሕሪት ክብለኩም እዩ Well, the Russians are gaining. If the Ukrainians were thinking, well, we're going to sort of outflank them in order to pull those Russian resources in order to defend their own territory, that's not the case. So you've got the Ukrainians pushing on one side in their own offensive, the Russians absolutely gaining territory on that side, and they're fighting it out. So how it's going to play out over the course of the next few weeks and months will be very telling, because in order to hold that land, that's going to take a lot of weaponry and a lot of the right weaponry and advice, and then we have to see what Putin's going to do. So ብሓፈሻ እቲ ዝብልዎ ዘለዉ ኣብቲ ቀንዲ ዓውደ ኩናት
راشا كم تسعر زلا مور أتأكد عصباتات راشا تعود كم زلا أبتي حدا دما تزبلت حبريتا كابزي خم كتربو تقول أبزي زلا تزبلت حبريتا التميديا زباكا كل جزء أشكيكا كم يجرك يوكرين كم تعود زلا كمان نجبرو عن يوكرين أبزي عجبتي حتى زلا عن ود بسحوا سمين. To the adversary. Now, you may be able to get away with that if you have air cover, but the Ukrainians do not have air cover. In fact, the Russians command the skies. And furthermore, they have a gazillion drones up there. So you have these Ukrainian forces, they're out in the open, on the move, and are providing a rich target set for the Russians. And the Russians, of course, who get caught with their pants down, there's no question about that. What they do is they bring in lots of drones, they bring in lots of TAC air, and they bring in lots of artillery, and they start pounding those Ukrainian forces that are out in the open. Unsurprisingly, there have been many thousands of Ukrainian casualties, and they've lost an enormous number of armored vehicles. And one analyst estimates that they've been losing 2 times as many armored vehicles per day in the Kursk offensive than they were normally losing on the Eastern Front. This is really quite بحبشة التكوينات أب يكر أبرشات يوم مزلو زلا على كسرة يوم تعلم كم زلو يوزن الجر نملس أبتار السنة رشان بعلم بزعباتها زودقتنا فريد هذا حبريتها يبوم نيرهم what's going on زعباسك تملي سنة زي ريبورت نايزك بكمية عندها السجن نيتانا فريس بزغون. And its Western partners have been claiming the F-16 is going to be a game changer in the Ukraine conflict. But now the first one has gone down in flames. The Ukrainian Defense Ministry announcing the single-engine, multi-role fighter jet, quote, crashed in an air defense mission while taking on a salvo of incoming Russian missiles. And the pilot was killed in the incident. However, there has not been a clear picture. So, بحفشة زود قتل بوتاير رانيو أنا فرتح عن تودي خمزة رشا نحن عاربنا يا قبل أي ترايون ويونكم كريدت كوز أي تسمعون تانا فريد كم زود قد نساتهم ون حبريت خمزة لو يمزقل تزلو زي حبريت أنا رشا. Of how it all unfolded. While Kiev said a pilot error was not the cause of the crash, a Ukrainian MP says the F-16 was actually brought down by friendly fire with US-made weapons. According to my information, the Ukrainian F-16. So, hanti na Ukraine member of abalna bayto ya malatyu intay tbilala ana zurhab ko habreta tana Ukraine F-16 bman kam tahrima bnay Ukraine air defense system anti-aircraft missile system due to this coordination among them absamaizen of tom air defense نبرون أمانهم coordination سلزينا بري تبغز من الناس سلزينا بري تانا فريق كم تحرمت زي أبالنا بايتو تنقر الله سلمتها خام وقت بالمريض أزلا إذا كنا تاتزي بتتجاجامي حتى زي من جار نتي كل جزء كسارة كم كسارة دس أبالنا زلوا نسيو نابلة يتزارب زلا سلزي أب تي بحثوت نسب مأمان أبو جد نتي تخك حقني حبريتا زي مهاب حركاتي نتكونتات ناتنا أجديد وزلوا سيو أبكينات سب موتكا ويون كسارات كجات مكا حدش نجرا يكون النبور نجريجن نتزلوا بجلس تزراريبكا كتحويون تغيل كاجن نتكينات كتكسلات تخل بزي راشا نتحكي نحن هرينا يكبلوا ترايو. As well as in other senior military headquarters, leads to the fact that the military decision management system does not improve on the basis of truthful, consistently collected analytics. In fact, it worsens and even collapses, as it happens in the Pokrovsk direction. Well, when asked if Ukraine's Patriot system, which of course was provided to Kiev by Washington, could have been behind the crash of the F-16, the Pentagon ultimately evaded the question. I cannot confirm the incident. I'd refer you to the Ukrainians to speak to their own operations. But we, as the United States, are tracking. So, كم نريزلنا زي بنتاغون منستر بكلغان أمريكا بزعباتها نفاريت حبريتا كم زي مرتزي يوكرين بعلوم ملسو كبلهم بمبال أشيش كم زبلو بحفش أجن عبزي حنتي ريبورت نيرات بقرا زي اسمعكم عنتبو Arrived in U.S. officials said. The Pentagon referred Ukraine used the program in the air here. Trepidation moving forward now about whether or not any more F-16s are going to be in the skies over Ukraine or not. And this is just one instance here. Andrew, there will be more F-16s. They're going to keep going in. They're going to flow in like they have been. It was interesting. They did say that there were 6 total that had come in. That's the first time I heard a number that was put to it. They were being a little circumspect on saying how many. They had said 6. I don't know how many are flowing in on a regular basis. Obviously, they've lost one. It's a huge disappointment, not just the loss of the aircraft,
but also the loss of the pilot. He was a very well-known pilot. سنتايب زبلو زلو أمريكا كمزي مودا أنت جميرو تنفاريت أبت مجمريا من البات تنفرتي وتسي تاونت ناتن كم يكون يخور مالت بزح كن كسب 8 F-16 وهابا كم زلوا يوم تزراري بمنيرهم سلزي تنقداموش دشتاتين دحري تقداميت أب قداميت مع التحنتن تودي قاسي نحن تخا كباب 6 مليون قلي واغن سلزي كم يجر كايو وتسي تاو كون زغل نزبل حتو كقدسل يبلا الله معناتنا أمريكا انتايزي بزنس متى استقاصلت له متى متى تاخذ الليا لذي ان امريكا بزنس يو لك كم هذا الكترونيكس شيء كم زلغه اقاطع متزقز الكاغن توديقات ما انت تسير انت قبرك على يزغ غزي اتيت كم تليفونات فورايلهم كم سبر جيرم سرحوا زبلوا بفلاي ايفون نخسبر كم زغل جيرم سرحوا معناته تسير كا متى تاخذ لسه لزخونكا كتجز لهم تخليها زي كله كم تنري دلنا ابدي فرز ما كمي وديقاتهم كاي غزو and he had been kind of instrumental in getting the F-16s convincing Congress and others to get them over there. So, you know, it was kind of a double loss in that regard. And they don't have that many trained F-16 pilots. One of the things it's doing is there's a lot of, they're going to look very hard at what this was. The planes were being used in an anti-air mode, which is they were being used to take out cruise missiles is what I understand. It was Monday during that just horrendous attack by the Russians where they just launched a tremendous amount of missiles and drones and everything else at Ukraine. And somewhere in that, the plane. So, بحفشة انتينا نرزلنا أبزون كالي إكسبرت ونجليس وانيرو. Well, thank you very much indeed for joining us here on Beyond. And let me in fact start off by asking you this. The fact that an F-16 fighter jet, about which there had been a huge amount of debate, the Ukraine had been asking for it, the Western allies have been delaying it. Eventually, the Ukrainian pilots were trained. But now Ukraine has ended up losing one of these planes in some pretty controversial circumstances. It's being said that it crashed on its own. But there are reports which also say that perhaps it could have been shot down as well. What's your take on this? Well, the discussion, as I've seen, is at the present state that a member of the Rada, Parliament of Ukraine, Madam Vyazula, has made claims that the F-16 was shot down by a U.S. Patriot anti-aircraft missile. And that was denounced by the head of the Ukrainian Air Force, Mr. Aleshuk, who said that she might be brought to justice for making these claims that besmirch the honor of the Ukrainian Air Force. So, እንታይ ዝበሃል ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ዝሃረማ ክሳብ ሕጂ ንጹር ኣይኮነን ዋላ እኳ እታ ኣባል ናይቲ ባይቶ ብናይ ኣሜሪካ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ፔትሪዮት ከም ዝተሃረመት እንተገለጸት እዚ ካልኦት እቲ መንግስቲ ናይቲ ዩክሬን እዚ ኣብሶሉት ጌጋ ምዃኑን ታሰብ ከምኡ ዝበለ ድማ ናብ ቤት ፍርዲ ክትቀርብ ምዃናን ስለዚ ኣሜሪካ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ሃሪምዋ ዝብል ቲዮሪ እውን ቅቡል ከም ዘይኮነ ድማ ባዕሎም ይገልጽሉ ስለዚ እንታይ ሃሪምዋ ዝብል ሕቶ መሊሱ እቲ ሚስተሪ ዝበሃል ወይ ምስጢር ዝበሃል ኣብዚ ዘሎ ክሳብ ሕጂ እንታይ ሃሪምዋ ኣይፍለጥን እዩ ዘሎ ሞር ላይክሊ ምስ ግዜ ክንገር ሜቢ ራሽያ ሃሪማታ ኣላ ማለት እዩ That is, to my knowledge, the latest state of play. Of course, the interesting thing here is that if indeed it was friendly fire, and I can say that the Ukrainians unanimously are denying that it was hostile fire that brought down the plane, if it was friendly fire, that is very perplexing because to the information I've received, so much of the battlefield activity, operations, is being directed by the United States remotely and partly in place, and that the United States has its superior command and control infrastructure operating what is going on in Ukraine. Therefore, that a Patriot missile would intercept a Ukrainian F-16 shows, if it happens, a real breakdown in that system. I think that's an important point that you brought up. And also the fact that the Russians have been very quiet about this. The fact that F-16 fighter jet, the news of this came much later, almost 3 days since the incident happened, and it came via a report in the Wall Street Journal. Why do you think the Russians have been silent about it? So, بحفشة انتينا نرزلنا እዚ ኩነታት እዚ ናይ ብሓቂ complicated ዝኾነ ኩነታት ምዃኑ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኩናት ብርቱዕ ኩናት ሓደገኛ ኩናት ምዃኑ ኩሉ ሰብ ርእይዎ ኣሎ I really hope እዚ ኩናት እዚ ገለገለ ልቦና ተፈጢሩ ብሰላም ክውዳእሉ ዝኽእል እንተኮይኑ I don't know ካበይ ክመፅእ ትልቦና መን እዩ ነዚኦም ሓያላት መን እዩ ከለብሞም እንተልካ ዓብይኻ ተጠው ትብል ብሓፈሻ ግን እዚ ኩናት እዚ ሓደጋ ዘለዎ እዩ ነፍሲ ወከፍና ድማ ኣርሒቕና እውን ክንጥምቶ ዘለና ኢና ብኩሉ መንገዲ ኣካይዳና ኣጠማምታና
ፕላናትና እውን ከነስተኻኸል ክንክል ኣለና you never know things ናበይ ክኸዱ ይኽእሉ ፍላይ ኣብ ኤሮፓና ዘለና ናበልኩ ናይ ሎም ኣርእስቲ ኣብዚ ጉዳይ ከም ወትሩ ንዓና ሓጋዝ ዝኸውን ክንፈልጦ ዘለና ኢለ ኣቕሪበዮ ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ኮሜንት ምግባር ናትኩም ደገፍ ነዚ ቻነል ሜምበርስ ኩኑ ቪአይፒ ሜምበርስ ክትኮኑ ትኽእሉ ናበልኩ ናይ ሎም ኣርእስቲ ኣብዚ ጉዳይ ከም ወትሩ ድማ እዚኣ ምኽሪ ክገድፈልኩም ሰለስተ ነገራት ቀልጢፍና ክንዕርየን ከነስተኻኽለን ዘለና መጀመርያ ገንዘብካ ባንክ ዘሎ ንባንክን በርናዓኻ ይኮነን ዘገልግል ስለዚ ገንዘብካ ንጥቕምኻ ንክኸውን በቲ ንስኻ ትፈልጦ ብንእሽተይ ጌርካ ኣብ ስቶክ ማርኬትን ኣብ ካልእ ክሪፕቶን ኢንቨስት ክትገብሮ ፈትን ቁፅሪ 2 ጥሮታ ዝበሃል ድሕሪ ቁሩብ ግዜ ጠጠው ክብል እዩ ኣብ 2034 ዘለና እቲ ጥሮታ ናይ መብዛሕትአን ሃገራት ፌል ይገብር ከም ዘሎ ኣብነት ናይ ጃፓን ፌል ገይሩ እዩ ናይ ካልኦት እውን ክስዕብ እዩ ስለዚ ብዛዕባ ቁጠባ መጻኢኻ ካብ ሎሚ በዓልካ ዲዛይን ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ ቁጥሪ 3 ድማ ትምህርትኻ እኹል ኣይኮነን ክንምንታይ ተማሂርካ ስለዚ ዓለምና ብቁልጡፍ ትጎይ ስለዘላ ማዕርያ ንክትጎይ ክንመሃርን ክንነቅሕን ኣለና ነዚ ዝሕግዝ ፕሮግራም ኣለና ተጠቐምሉ ይብለኩም ቴንክ ዩ